E meta principal di oficina di turismo ta pa traha y atrae e turista crucero cu ta laga un mayor entrada atras. Asina mes, e ta keda un negoshi caminda parametronan diverso por afecta e resultado final. Cantidad di bishita, comportacion di compra di turista, volumen di pasahero na e boto ta algun di e componentenan cu e seccion di turismo crucero di oficina di turismo ta vigila. Keto bay ta usa 2013 como e aña modelo. E aña ei a conoce un crecemento exponencial den e sector aki di turismo. Nos ta amplia nos conversacion cu e cruise manager di ata. No obstante e bon perspectiva di e turismo crucero, tin comentarionan mixto riba e patron di gasto di e turistanan riba barco. Pa algun comerciante, algun barco ta un mina di oro, tanten cu otronan ta kere cu e turista crucero ta cheap. Sí, esei ta algo ku bo ta skucha hopi, semper e ta asina den mundu di krusero. E ta dependé ki tipo di klientela, e ta dependé di si ta promé call òf ta último call òf ta voorlaatste call, promé ku yega bèk na su base. Dus e tin hopi faktornan ku por afektá kon e turista einan ora ku e baha for di barko, kon e ta bai komportá. Si naturalmente si ta un turista ku ta, ban bisa, e barko tin mas tantu latino, anto bo por expect ku e lo tin, ban bisa, un tendensia di bai kumpra mas den retail. No ta kita ku, por ehèmpel, e turista europeo lo ta mas interesá den konosé e isla ku kumpra merkansia. Esaki ta un elemento variante den komportashon di e turista krusero. E ta varia no solamente di barko pa barko, pero e ta varia tambe di ken bo ta puntra. Dus si bo ta puntra retail, por ta un barko ta bon pa un retail, anto si bo puntra tour operator, por ta no ta tantu bon ei. Dus e dinámika ei nos ta konsiente di dje i naturalmente nos esfuerso ta pa purba traha ariba un turista ku ta laga un impakto ekonómiko mayor. I as much as possible, naturalmente nos ke pa across the board, dus tur hende por disfrutá di, ban bisa, di benefisionan ekonómiko einan. Den último 10 aña, e industria a konosé un kresementu di 2,8% pa loke ta kantidat di pasahero, i esaki ta representá un oumento di 0,7% di kantidat di bishita. Observando último 4 aña, ta evidente ku e sifranan ku mas ta yama atenshon ta na 2013. E aña ei nos a konosé kasi 690 mil turista krusero. Esei ta un kresementu komparativo di mas ku 18%. Un ekspreshon di esaki den bishita di barko ta 357 barko, ku ta un oumento komparativo di mas ku 21%. E strategia tabata pa atraé mas turista durante e temporada abou i ke apliká esaki tambe pa 2014. E meta di 2014 tabata pa mantené 2013, kual en prinsipio el a ser lográ, aunke nos tin un bahada relativamente abou di 3,1%. Ya, i nos mester kòrda tambe den konteksto di aña tabata un aña partikular, tabata un aña toch diferente, si nos por kòrda bon mundial, dus tin diferente faktor ku por ta hasi un tiki mas challenging. Pero mi ta kere ku un bes ku bo ta risibí 667 mil turista krusero di un aña, e ta toch un aña ku bo por bisa ku tabata hopi bon. E ophetivo i strategia di ofisina di turismo pa loke ta turismo krusero pa 2015 no ta kambia. Un di e faktornan ku un ròl hopi grandi aña pasá i mi ta kere ku tambe un ròl hopi grandi aña aki tambe ta e occupancy di barkonan. Si barkonan ku bai bin por bin na 75% òf nan por bin na 98% òf 100%. Te hasta so un par di biaha ku barkonan ta bin ku 100, 101% te hasta mas. Dus e volumen, e occupancy ku kada barko ta bin toch por hasi un diferensia grandi na fin di aña pa loke ta e kantidat di turistanan. Dus esei ta algu afektá hopi 2014 i nos ta premirá ku esei un ròl tambe grandi aki. Giovanni Müller, Notisia Awe Nochi.